Om Sang Samba Déwa. Om Rang Rong Rong Sang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang pinaka panglantur semeng. Titiang sekaa Rangga Wisnu Darma, rumasang ayu bagi. Saduaning prasida titiang kacunduk mawali ring jang Ida Dané sinareng sami. sinamian. Murdaning punika pingarsan titiang majeng ring Ida Dané sareng sinami. Dumugi nyuksemayang. Siosan ring punika banget panglungsur titiang majeng ring Ida Dané pamekas pradnyan sajeroning drama gong dumadak. Tan surut-surut mbuin titiang, ngicén titiang titi pangansan. Lamakana sida anggén titiang nglanturang carita kapukuran kas. Inggih, para darsika sinamian. Titiang nénten nyemak jagi matur-atur ring Ida Dané. Mangdané nénten ngetuang sengka biada ring pikobet, fiksi sidaning pikayun. Tincapang titiang wenginé mangkin indik parindikan drama gong punika, Ratna Jiwa. Ratna Jiwa. Inggih, Ida Dané sareng sinami. Wantah kadi punika murdaning atur titiang. Ripradene kirang langkung antuk titiang aturang sesowahin malih bos-bos. Titiang banget nglungsur gerang sinampura. Dumadak pangwihan Ida Sang Hyang Parama Wisa miwah betara-betari sami. Titiang sekaa drama gong Wisnu Darma, ningkalih Ida Dané sareng sinami, dumugi ngemengin kerahayuan. Dirgahayu, dirgahayu. Om Santi, Santi. Om Swastiastu. Béh, dija ja ada nak ramé, pasti nak Bali. Tiap didik malu. Biar jani ayah. Pang sing gedé nomor. Ayah jani, ya, telepon, mulai, oh. Né, bulan corona né. Jangan kalian mewah. Jangan kalian cara buka itu, anu. Cek katos. Né bulan corona né, tiba-tiba hujan jadi pengangguran. Hujan kehilangan budaya. Ada mau buka Facebook, ada kehilangan duit, kehilangan duit. Ada masih kehilangan buronan. Wah. Ya, ada, men. Sing nyemak, nyemak baik itu. Kangguang yang pasti nyak, kangguang kampungan dari panak di Pak Mega, Kema. Beliau ngan Kema mulih. Di mulih ni sing perlu raga ngaba motor mewah-mewah. Kangguang panak ni pampun, seketer. Wah. Kanggoang raga adéng-adéng, pang sing nasi madiman ajak aspal. Yén ba madiman, kanggoang raga cara bapak ni Fendi, bencol. Raga nyama masih munyi padidian ini pang sing kedél cara nak buduh, padahal saja buduh masih. Nggih, sang iban tiga. Ikan situ. Ya nih. Nah, masuk, masuk ini. Ya, Nai. Malih pisan, Om Swastiastu, nggih. Nggih. Jangan nggih. Liunan kenyel nih. Apalagi tuh? Terus aku. Mari kamar Om Swastiastu, Om Swastiastu. Wah. Yang bosan hidup mirip. Makanya yang lagi hidup di Bali, Bali itu guru internasional, sing nasional. Kita bergaul dengan kaca nasional, makanya dengan penyakit lacur. Sombong, coy, penyakit lacur. Oh. Apa penyakit lacur? Tadi nak Bali lo ada yang penyakit lacur. Apa tawang sini nih? Kuda di jenis penyakit di bumi ini. Lu di jenis penyakit. Lu di jenis penyakit. Oh. Si. Penyakit lacur. Dul. Penyakit sugih. Penyakit sugih, penyakit lacur. Tahu lu penyakit bangsat. Yang penyakit lacur. Penyakit lacur. Oke. Kere. Bulenan. Dusta. Penyakit lacur nah sing nang sabut. Orang dusta di binting udah bunyi. Ya, penyakit sugih. Sugih. Stroke. Lebok. Ginjal. Lebok itu lepor. Lepor. Kanker. Pangdam. Yang sing sugih. Dia stroke. Mati maksudnya. Sugih. Harus stroke. Dia stroke malu. Stroke malu. Bangke maksudnya. Zaman jani sing lah pipis. Bangke jawabannya. Nyemang obat gratis. Kewah. Kewah dia. Tahu? Jani penyakit bangsa. Penyakit bangsa. Kencing manis. Tadi gitu. Nah, nenggal cewek manis kencing. Playboy. Tiga lah penyakit itu. Hobi itu. Ini, sama takon dari sini. Cino kayak gitu. Mu masih, mu Cino di dokter. Mu masih, mu ngidang hidup mu mati. Cang biasa ngidang hidup mati. Nih, dia itu nih. Jadi, nih zaman Covid nih. Zaman Covid. Si itu mantep. Vaksin. Vaksin. Vaksin? Mau? Ndé? Nih, nih raga nih, cuman tugas di Batu Delapan. Dan untung nih. Ada vaksin, Bang, nih. Apa sih? Aku lagi bilang masih dini. Ini yang lagi dibangun betul. Nama apa ini dengan itu? Apa lagi juga? Eh, betul nih. Tenang itu. Ceritanya. Nah, ini lagi ini. Nah, enggak ini. Nah, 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 coba ini, nah. Nah, ini. Nah. Nah, ugang titiang Ratu Agung. Yukti anu pisan titiang. Dan terus, kadi rasa swargané, kaon ring jagat Widya Pura. Napi malih, ritatkalané Ratu Agung medal saking puri. Yakti pisan sakadi atur nyaman titiang, Ratu Agung. Paman Raksa, itu masih Paman Gengsi. Sudah aja amonto Paman aja manakin gitu. Jelék kelawan melah gelah dini. Kadén Paman yang ngelahang sareng-sareng kami lagi. Paman. Né jani ada yang orang jelas keterima. Ini kayun gelah né buka jani. Merasa sesuai. Setata inget, setata kebayang-bayang sekian. Iya, ini sebagai ketemu kapan-kapan, Paman. Rasa kangen nih, sing kita kangen. Menawi patut pisan Ratu Agung. Yén ring manah titiang, mangda Ratu Agung sida jagi ngrajah sareng Ratu Agung. Napi malih, Ratu Agung itu sampun sué nénten sareng Ida Déwa. Nah, kéné Paman. Né jani, ingetang gelah, tekén tutur anaké lingsir. Taki-takining swaka bunga widya, ritatkalaning gelah, nu jemet, tur gelah, gelah ané matang widya, kalanggan gelah rasa. Ritatkalaning gelah mararabian, mangda mulihin sané madan karahayuan. Duga Ratu Agung, sampunang lumut iwang dados titiang. Yéning dados titiang taken, mengundang wasa sampun pisan Ratu Agung. Paman Lingsir, yén amun punyan Paman makelung, ngiring gelah iriki ring jagat. Tusing masih mas Paman, nawang indik tusing usan gelah. Usan gelah niku kajani, suba duran yén duang rasa iban. Yéning manut ring kecapang sastra, pantes suba gelah mararabian, pang prasida yén gelah ngapih lingga dianti, pinaka mudaning jagat iriki, jagat iriki. Nah, né jani Paman, ada nyang paunggu, kalatur kemu ka jagat Kauripan. Mapan gelah, suba mangda gelah malurut asih, ngadungan tresna tekén adin gelah. Diah Ratna Déwi, né jani mapan duasané sayang-sayang nampénin. suba tangkil gelah iriki ring arep Paman maka dadua, buah nénten tios. Jagi ajak gelah tu. Yéning kadi asapunika ring manah kayun Ratu. Sané mangkin, durusang sampun. Ratu Agung jagi ngumargi. Rika ring jagat Kauripan. Yéning kadi asapunika buka atur Paman kapining. Marasa galang gelah-gelah dari Paman. Durusang sampun Paman mataki-taki. Munduhan napi sané kabakta temu ka Kauripan. Inggih, durus Ratu Agung. Ngiring rabi-rabi. Ngiring. Éh, cai Wisnu Purna. Jangka jumangka cai ngedenang keneh cai. Nantangin macan medem buka Agung. Luung ngontélang keneh cai. Mirip tusing taén masesuluhin déwa. Minab minab cai. Masesuluh dia ané bengu. Éh, cai Wisnu Putra. Pang tawang cai. Nyén né bener. Né Ratun turinan tuyuh. Ayua takidan waké. Cuman cakin atnyana. Mara tumbén jani ada cak mawané. Nagih nu mérah wibawan agungé. Ndén malu. Amun kéto iréné cai melaksana. Telapan cai ngatari. Sinah simbakang ngantek ketahu. Mirip waké ané masih kaya. Bakalan penyadap tanpa pitulungan. Indiké jani, mawinan Ida Ratu Déwagung nyaratang pang prasida waké tangkil matimbangan. Laut suba waké majalan. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwagung. Mangda nénten sisi, matur panugraha Cokor I Déwa. Sané mawibawa, sané anggep yogya titiang. Pradana mangkin, cara katur orang tuan wacana. Aini raris, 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 titiang. Paman Agung. Pamekas buka atur pamané busan. Da nyén ba sanget ngajong paukutan gelah. Jelé melah masih gelah ané ngerah paukutané. Pamekasné jani. Subaktin pamané ané saratin gelah. Né sanget ulian tiang gelah buka jani. Sinah paman suba nawang. Artiné, mabus uli Widya Pura kocap. I Darma Putra, nabdabin bakal Menawi patut kisah sakadi wacana druéné. Napi malih Ratu Déwagung. Kadi rasa titiang waluya papan titiang kajejek-jejek olih Wisnu Putra. Terasa tambah aji déwék titiang niki. Sané mangkin galahé titiang depatah. Tanda kawikandahan wakéné. Raris sampun titiang. Mapan sing ada ané bakal gelantingan gelah. Paman pangabih gelah ané paling sayangan gelah. Né paling andap di jagat kauripan. Kénkén banget paman. Pang prasida I Wisnu Putra sing nyidang teka mai ring kapten puri. Inggih, sané sampun nunasin titiang. Yén sampun I Wisnu Putra marabi kalawan I Balon Ratu Agung. Nah, sapunapi indik inggih Ratu Agung iki? Kawané suba ajrihan gelah, Paman. Nah, né jani, kénkén ban Paman mawinaya? Ora, Ratu Agung. Indik winaya, bagian titiang malaksana, bagian titiang nglih ring karang kepatihan. Kéwala pangidi gelah, yatna-yatna Paman majalan, yéning kanti ada nanawa. Gelah, Paman, sida pasti suba tersengkala. Inggih, Ratu Agung. Ya, sekali titiang dadi mati. Malaksana sesinggihan. Kalumpang Cokor I Déwa. Mangda kénten panjak-panjaké. Raris sampun manggihan, Agung. Bibi, ngeteg-ngeteg bayun gelah, rikala mirengang pamargin Ida I Aji. Sahasa gelah nangka angkihan, marasa sedih di patradané Ida I Aji ngegeh. Buka atur Paman Agungé. Ratu Déwagung. Maka sekali Ratu Déwagung. Marasa dingin awak titiangé. Lantas sampun malih. Sing pegatan pangrasa. Buka asih Widi. Paman Anom tetep ajak jegjegan ané madan kapatutan. Kéwala, nu masih kenang itu. Bener sekali. Merasa singkep-singkep gelah uling tunian. Né saget suba ada raksasa ning arepan. Apa buin iraga makakalih maistri? Kéngkén penawar madaya. Ring dija iraga mapitulung né? Wacana patut pisan, Gusti. Né saget jani. Sira jadi pangeran. Makakali dini. Gusti, malih menang. Dini iraga malaikat. Aduh, Bibi. Kéngkén, Bibi. Eh, cai raksasa. Kemudian cai terus nguber-nguberin gelah. Suba tawang cai gelah nak istri, apa buiné maka dadua dini? Suba tawang cai gelah takut. Tusing pegat-pegatan cai nguberin gelah. Apa maka sujatiné kena cainé kapining gelah? Yén mula saja cai makarmawiana kaon kapining gelah. Dong sing nyandang cai kapining nak istri buka gelah. Kéngkén, Bibi. Kéngkén mana bener? Menawi patut pisan sakadi nambé ring tamuané mangkin, Ratu Déwa Agung mabagusan ngrawang para raja sami. Yéning dados uningin titiang, minabda wénten sané kabajaran. Durusang sampun mangkin, titiang jagi nyangga, asapunapi rupung wecanan Palungguh Cokor Déwa. Itu masih paman Mangkudadi. Sekali gelah, ngrauhang paman. Punapi pacang ajak gelah. Nabdang ni kajantenang ajak gelah. Tiang Ratna Déwi. Suba wadah Barunaya, padulurin atu, kelulun asih. Raris metu pasumaya, bakal titiang anggo matuang tresna. Nglanturang ayah-ayahan sauripé ring jagaté. Ri tampekane jani sampun majanten rauh padué selai. Sangkan jani ngulati batin pamane panginganan baan gelah. Lugra, lugra. Mangdane to nyongsot lawan Cokor Dewa. Maka yukti pisan wacana. Sampun mawasta paindihan. Maurip lan mulia. Pastike margi agung punika pacang pungkasa. Kedaut antuk lelep asih Ida Hyang. Sida tan sida pastike pacang ica catur asrama. Satmaka yening panggih titiang, Ida Hyang sampun jangkep. Ratu Dwagung pinaka sangsaya. Parupaka manut Ida Agama. Mangdane sang maka galih luih kepanggu. Lugra, lugra, titiang Ratu Dwagung. Yening dados kaangkat titiang manut ring kemenah titiang. Riantukan Ida Hyang jagi bakal ngentos inggih Ida Putri Ratu Agung. Sampunang Ratu Dwagung kekeson nepasin titih perkara puniki. Mangda nenten iwang kepanggu Ratu Dwagung. Nawegang titiang Palungguh Cokor Dewa. Boya sangkan Ida Hyang durung jangkep. Kemawon wenten sinunggil panjak ajerih durung sumanggup. Rered genah lan paurip. Napi malih yening mangkin Ratu Dwagung nunggilang semaya. Asapunapi Ratu Dwagung kepanggihin teken Ida Anake Agung ring Wijayapura. Sinah sampun kaucap lenyok tan kagegem. Mabatis bebek gempel raos cai. Rikala Ida Anake Agung. Nampun rambutnya cai nih. Mana ikan, ah? Manis sing mula ngalahin. Sing bunga. Manis sing. Beli Agung. Sasa anake nartabya penampi. Kadén beli ngelah pemina. Né ané anggon beli milih-milih. Beli bener tur apa suksmanyané aturang titiang ring Ida Anake Agung. Pang sing kanti beli né kasambet pemina beliné. Tan bina kadi dongkang, kecas kecos sing kerawan unduk. Yén sing ulian marasa beliné belus, sing ja banggas kekéto nyautin beli tiangé. Paman makadadua, sut malu marebet dini di purin gelah. Sesuai paman marebet sing bakalan pragat gaéné di puri. Pamekasné jani, kénkén ja rabin gelah, I Beli Agung nebasin. Kéto ané anggon gelah. Adi, da nyan énggalan Adi Brahmantia. Sangkan ada paruman buka jani. Mula metu di kayuné ngalih ané madan luih, diastun kadulurin ulian paruman. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Gelah sing ada lén pitungané, cara paungu Paman Anom. Becik piragian gelah, né ané anggon penebas wicarané. Yén kéto, dab-dabin suba Paman. Inggih, nawegang titiang Palungguh Cokor Déwa. Yén sakadi asapunika runtuh wewacanan Palungguh Cokor Déwa, suksma rahat atur titiang. Duaning sampun mupaica titiang. Sané mangkin durusang sampun mapuriang. Inggih, durusang sampun Ratu Agung mapuriang. Inggih, Paman. Durusang sampun. Inggih. Yén kabatos batma buka cai. Dija ja. Dija ja. Waké bakal ngantosang cai. Mula saja, Ratu. Sangkaning Masepuk makudus kemudian. Apang beli nawang sangkan kemudian. Keneh tiangé mula jejeh. Nindihin ané bener. Melanin sané madan patut. Sing ada keneh tiang bakal nyengkalanin Ida Anaké Agung. Yén buka cara raos beliné mara, bangras ban beli, nampenin buka atur titiang Ida Anaké Agung. Dadi ban tiang nyandingin, mula tuah paukudan beliné magenah berok ring Ida Anaké Agung, magenah bakal nguasayang jagat ini. Endén, endén, serasa anom lumah urip, da nyén agung ngetih tangkah ngaku déwéké menang. Mula saja wantén. Wantén lagi nantangin aku. Yén buta bakat jago cara yano, tuah petilah pupu. Raga, raga. Woi. Pang kuda yang dekat nang ini. Nu masih liu nak mabalih né. Apalagi Covid kéné, woi, semangat luar biasa. Woi, wong nu semangat dong. Nah, tadi semangat. Apa ada asam urat di sana? Nah, aduh. Gumi jani nak malénan ajak ipidan. Yén di gumi pidan, wih, sliwer-sliwer mobil magegang. Wih, jani. Cek sing ada guru mobil jani. Cek aspal ada ejok tadi. Dah, dah. Né lacur né, aku mak gaé jani. Luas sing man pé. Cek lacur jani tepak kapal kejang. Aduh, né ada gaé di puri né. Apa kal mak gaé né jani né. Cek kéweh jani jema. Nah, jani kéweh kan omongan ini. Ya, ya, ya. Ya, proyek yang itu silakan diperagakan. Ya, kasihan, kasihan neneknya itu di luar, dia nggak kubur. Ya, sekarang itu harus diperagakan. Nah, nanti soal gaji ya, nanti di durian. Nah, kena, kena, kena. Pasti, pasti dibayar, pasti. Ya, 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 ya. Iya. Oh, tidak, tidak. Itu harus itu direnovasi, itu harus. Iya, itu benang-benang lawangnya itu. Iya. Nanti saya bilang sama yang di atas. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, terima kasih, terima kasih. Wih, uangnya. Nyén ngelah selendang? Oh, Haji, gua ada pesen mimi. Asal untuk selendang, beliang. Asal untuk pipis, jual. Sang orang bagi kencing. Bodoh, kamu jadi tepuk ini. Cuma tembak. Sulasih parab titiang. Adi reke, Bu. Jero, jero anak lanang. Titiang dari kelas sisi. Sira aja pesanan jerone, jero. Ada nyange. Inggih. Nah, jani kalau orang pang kejam. Raja Pala. Marep ya tiang. Yén suéca. Alasan lanjutannya. Sana. Beli, beli Raja Pala Bagus Genjing. Yang enggak dari Apa ké beli maan duk selendang tiangé beli? Oh, cang, Mak. Agot cang man, cicing nyén takonin. Ngaba selendang besik sing koda. Yén kéto, sanggup suba tiang lakar nebus beli. Nebus aja apa? Aji pipis. Ah, sing nyos sang pipis. Rampok di. Aji emas. Wah, kali emas, dagang bakso kacang di jalan. Perak beli. Ah, kali perak dini ditu. Cutetné yén lu nyak nganten jak sayur. Gampang né kencit né. Apan seken beli suba makatang selendang tiangé. Tiang nyak suba nganten ajak beli-beli. Aduh. Pidan bajang-bajang, tiang nyak jadi dedari bakatan. Mangkin wénten pinunas titiang ring beli. Oh, ada ketunas kan beli. Apa tu, Lu? Yéning wénten putra diri, titiang mapamit ring beli. Oh. Jelek, nah. Yang nak anak cik kan lagi cerai. Inggih, beli. Kali je lo, kali je. Titiang lakar ngalih gaé. Wéh, anéh kumisan ini. Dedari ngalih gaé. Irika ring Padang Dalem. Ada. Ada ngalih gaé. Aduh. Beli, beli Raja Pala. Éngkén? Kangen tiang beli. Kangen éngkén? Kangen cau. Beli masih kangen? Kangen ngudiang beli? Kantut. Nganten jadi dari. Sing kena bengorang atin tiangé jani. Bila matemu adi. Apa ké adi ada rasa kén beli, beli kuat guna ratu. Tengén oké. Wih, ada céléng apa selendang? Gumi sebenarnya banyak anjing, céléng apa selendang? Dija mali selendang ci ma? Wih, mali. Ma dija man? Ini menunjuk mari selendang tadi. Zaman jani nu masih ada dedari. Apa lagi itu dedari ini main? Oh, tadi ngomong apa kan lagi main? Gumi berbuat ini main kali. Ini yang apa? Sida nganten jak dedari lagi nih. Nganten lah kan dedari, berani lah. Ya, dedari nganten jak cai. Nah, jeneng cai cara tengorok itu nganten jak. Anak, ini tuh madan. Kalau, kalau. Cang mencepuak belakang ke sini. Saja selendang dedari nih. Oh, dedari. Yang saja selendang dari, mai panggilan, nah. Mai panggilan. Salah. Sama siapa nikahnya? Yang ci sing nyak sang mak. Bayar gelah. Ya. Bayar. Bayar. Udah bayar. Yang selendang dedari asalnya di Europe, ya. Nah, ini. Dari surga. Mana ci kuda bayar gelah? Selendang kau rasa. Selendang kau rasa. Dedari rupiah, selendang kau rasa. Dedari rupiah. Rupiah. Mana ci kuda? Dari kapah komplek tu. Rupiah. Mun dedari ni kuda. Abang 50. 50. Adi mau ganti. Dedari. Nah, 50 nak berjalan lah. Apa bisa pusing ni coba dulu. 50 nah. Hah? Nih. Tu bayang lagi 50. Nah, jadi gelang kawan. Dedari ni dija jani. Nah, tu itu. Main lebang gimana sih? Ini tu. Ya. Dedari ni pernah teka. Oh. Nah, makanya saya coba janji. Ya. Jangan dedari ni pécéng apa pérot. Pérot dedari. Ini ya, ya. Mendengar cerita pérot orang. Ah, mudah-mudahan pan jegég, Pak. Payu ngentén. Nah. Ayo, itu, cang puri melu. Itu puri. Oh, dulu nyaman, cang. Ya, nyaman. Oh. Nah, nah. Ini masih itu dari mana? Yén saja selendang dedari né, aji 100 juta dia bayar. Aduh, boleh, Jan. Agak mau seru nih. Woi, ya parah ini, woi. Woi, mana yang minta gelang? Tadi yang dah ini masang ini. Woi, itu banyak omong, kayak, woi. Nah, main, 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 main minta gelang. Main. Selendang apa? Oh, yang ganteng lu nih, ini. Selendang gelang nih, selendang dedari. Beli sih, Ibu. Dedari? Apa kelekek dedari ini, baik? Bumi negeri tuh kayaknya batu sama ini. Selendang dedari ini macam aja. Bah, dia ngomong, dia ngomong. Nah, main, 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 main. Sudah sini. Oh, main, main, main. Nah, itu malu ya lu, eh. Wah, ini malu ini, gue mau lengok apa yang dia? Ci lagi halus, Ci. Masa gelah beli selendang lagi 50 tali, Ci, jani lagi nyumak. Selendang dedari gue nih. Dedari aja, bongkol kemong, ya aku dedari. Selendang kang ulung tutu. Dedari bongkol kemong. Yang saja, Ci, wanen. Coba cuma nih, gelut selendang ini jadi lawan lah. Oh, uyut nih. Uyut. Kunci bani uyut dong ya. Oh, rumah selendang lah, cang nih, uyut cang nih. Uyut, uyut. Uyut tadi. Cang, cang, loh. Sebelah bawahnya kecil nih. Cek. Lah, tenang, anak. Aduh, aduh. Nasi. Ini melengah nih. Nah. Pipis, pipis. Pipis gelah aja. Mencang beli selendang. Mencang sing ada, batu lagi beli. Aduh, ini mani cuma bedak nih. Makanya mani-mani, mau beli barang, alihan mesti surat. Dong. Ngaduk nih, ngaduk. Ada. Besok kan. Nah, nah. Nah, nah. Senajan sing ngaduk, besok kan namanya apa? Betul. Woi, luwung cuma. Yén sing, yén cike kéné, sing magaé-magaé cuma. Nah, kita mau dulu macam selendang cang nah. Macam. Ini apa ada aduk ci? Ada. Woi. Lihat parak ci mau. Kénkén patut ci ka gelah. Kénkén patut ci ka gelah. Kadén ci dadi parekan. Kadén ci dadi parekan. Melahang ci ngaba déwék. Melahang ci ngaba déwék, ci jepeta kéné. Ngoyong malu, ngoyong malu. Né jaga ngomong né, sing ada ngerespon kuping né. Kan tadi né. Bos, camat apa? Punya nak duit. Beda. Mau balik. Bos, balik itu asal. Balik kan? Baosé idané atau munyin cangé gitu, wé. Nembung, cing tebal kéné, sing kena bunyi. Mai, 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 Ci Jadu. Mai, mai dulu. Itu silakan nama Ci, bukan? Ini nama Ci, Bu, Ci, nama. Wéh, ndak ada sing nama-nama ini berarti ini memang bahasanya gede nih. Baru kencang ngomong-ngomong kayak ini, ini berat orang. Kencang sih nama apa? Ini cang ada gaya ini. Gaya apa? Tinggal gelah. I Wisnu Buddha, ibu majalan di jagat kauripan, lan nyebut dia Ratna Dewi. Oh, jani kénkén, carané Ci Jadu. Pang olahraga nengkep itu. Ini carané tuh. Iya. Sebelum dia ke alas nah, ini, nyanan apa budaya? Ada kuda dulu tuh, puri. Kuda apa banyak tuh di tengah kuda. Nah, jadi bukan mana? Nah, coba kuda lu. Coba, coba kuda lu. Mana? Kénkén né, pang nyidang olahraga nengkep temu ke jagat kauripan. Jalan potong jalan tuh, jalan nawang, jalan. Sing nawang jalan nih. Nawang. Oh, si jalan nih. Wah, nah, nah. Mak. Lewat. Wih, mak kuda nih mau dulu.